kolega sira, mai fila fali ha'u-nia YouTube channel, ha'u-nia naran Juliana Ochacha, hanesan imi barak mak hatene ona. Vídeo ba ohin loron nian ha'u sei ko'alia kona-ba buat importante lahalimar, imi barak mak request kona-ba tópiku ida-ne'e, so kontinua atu haree ha'u sei ko'alia kona-ba saida. Maibé antes ida-ne'e ha'u hakarak atu agradese, obrigada ba imi ne'ebé mak agora daudaun ne'e hodi haree ha'u-nia vídeo. Thank you so much. Ba imi ne'ebé haree daudaun, maibé seidauk subscribe, bele subscribe agora, tanba ha'u tau vídeo kada loron domingu ne'ebé mak imi bele haree. Oke, so ita tama langsung ba tópiku ya. So, vídeo ba ohin loron nian ha'u sei ko'alia kona-ba oinsá atu sai ema ne'ebé mak fiar an. Oinsá atu sai joven ne'ebé mak fiar an. Hodi hala'o imi-nia atividade loroloron nian ho susesu. Imi barak mak mensajen ha'u kona-ba ida-ne'e. Entaun ha'u konsidera imi-nia pergunta sira-ne'e hodi halo vídeo ne'e atu fó tips-tips ne'ebé mak imi bele uza atu ajuda imi hodi sai ema ne'ebé fiar an. Tips ne'ebé ha'u sei fó ba imi, tips sira-ne'e ha'u rasik uza no ha'u hatene esperiénsia rasik ona, tips sira-ne'e di'ak hodi ajuda ha'u sai fiar an ona. So ha'u fiar bainhira imi uza, imi mós sai ema ne'ebé mak fiar an. So kontinua haree. Oke, antes ita tama tips, ha'u hakarak atu esplika katak ha'u iha ne'e atu fó tips, loos ka lae, atu fó tips. Ha'u la'ós iha ne'e atu fó magic ba imi atu depois de vídeo ida-ne'e imi langsung sai ema ne'ebé fiar an hotu, lae ida. Ha'u iha ne'e fó tips ne'ebé mak sei ajuda imi atu sai ema ne'ebé fiar an. Tanba imi tenke hatene katak atu sai ema ne'ebé fiar an ne'e la'ós buat ida ne'ebé ke fasil. La'ós buat ida ne'ebé ke hanesan vídeo ida ne'ebé ó klik dala ida, loke ona, ó nonton ona. La hanesan ne'e ida. Atu sai ema ne'ebé fiar an, presiza prosesu, presiza tempu, presiza dixiplina. Ida-ne'e sira-ne'e sei halo ita sai ema ne'ebé fiar an. No iha tips balun ne'ebé mak ha'u sei fó iha ne'e, atu bele ajuda imi sai ema ne'ebé fiar an, so kontinua haree. Oke, tips primeiru ne'ebé mak ha'u uza, ne'ebé mak ajuda ha'u sai ema ne'ebé fiar an, mak primeiru, ida-ne'e importante loos, maibé dala barak ita la sadar katak ida-ne'e fatór importante hodi ajuda ita sai ema ne'ebé fiar an. Sai ema ne'ebé mak hadomi no respeitu ita-nia an. Ida-ne'e tips primeiru. Pasti agora imi husu, mana, hadomi no respeitu ita-nia an ne'e mak ida hanusá ne'e? Se la hatene, ha'u sei esplika, so don't worry. So hadomi no respeitu ita-nia an katak, wainhira ita hala'o atividade ida, halo desizaun ida, ita halo hodi halo ita rasik kontente. Maibé la'ós ita halo bazeia ba ema seluk ninia kontente. Katak, ha'u halo ida-ne'e, tanba ida-ne'e sei halo nia, ou sira, ou mundu kontente. Ida-ne'e sala boot. Ida-ne'e sei la ajuda ita la'o ba oin. Tanba saida? Tanba, antes ó halo ema seluk kontente, primeiru ó tenke halo ó-nia an kontente lai. Se ó rasik seidauk mampu, ó konsege halo ó-nia an kontente, sei difisil ba ó atu halo ema seluk kontente. So, hanoin didi'ak ida-ne'e. Hadomi, respeitu ó-nia an. Bainhira ó hadomi no respeitu ó-nia an, la'ós dehan de'it ó sei kontente ho ó-nia an, maibé ida-ne'e sei fó dalan ba ema seluk mós atu respeitu no hadomi ó-nia an. Se ó la hadomi no ó la respeitu ó-nia an, sei hanesan mós ema seluk mós sei la hadomi no la respeitu ita rasik. So ita tenke hanoin didi'ak ida-ne'e. La'ós ida-ne'e de'it, ha'u fó fali ezemplu seluk. Wainhira imi hakarak atu halo desizaun ida, hakarak estuda bisnis atu sai businesswoman, ya. Ezemplu, wainhira ita halo desizaun iha komunidade ida, wainhira ita hakarak atu halo buat ruma, sempre iha viziñus ka, iha kolegas ka, iha ema balun ne'ebé mak sempre mai lori sira-nia komentáriu negativu ne'e mai iha ita dehan, ó hanesan ne'e, ó hanesan ne'ebá, ó labele hanesan ne'e, ó labele hanesan ne'ebá, ó sei nunka mais atu achieve ou accomplish buat ne'ebé mak ó hakarak. Pokoknya sira-nia komentáriu negativu ne'e barbarak loos. Agora, oinsá mak imi bele sai fiar an i konfia imi-nia an ho imi-nia desizaun ne'ebé mak imi halo? Hanoin didi'ak, só imi de'it mak hatene imi di'ak liu duké ema sira seluk. Katak ema atu mai fó sujestaun saida de'it, komentáriu saida de'it, imi rasik mak hatene liu imi-nia an duké ema sira seluk ne'e. Ha'u iha ne'e la'ós dehan ba imi atu labele rona ema seluk nia sujestaun, lae. Sujestaun importante. Maibé, tenke sadar katak sujestaun só sujestaun de'it. Ó tenke tetu fali sujestaun hirak ne'e ba iha ó-nia planu ne'ebé mak ó iha. Aliña ho ó-nia planu ka lae. Se la aliña ho ó-nia planu, ó la presiza konsidera ema sira-nia sujestaun ida. Tanba, ita la'ós iha ne'e atu halo buat ida atu halo nia kontente, sira kontente, mas ita iha ne'e atu halo buat ne'ebé mak di'ak ba ita-nia an, atu halo ita rasik kontente. Tanba bainhira ita susesu halo rasik ita-nia an kontente, ita mós sei susesu halo ema sira seluk kontente loron ida. So, ida-ne'e mak hanesan ha'u-nia tips primeiru, hadomi, respeitu imi-nia an, hodi halo buat ne'ebé mak imi kontente uluk antes halo ema sira seluk kontente. Agora, tips segundu, labele kompara imi-nia an ho ema seluk. Tanba saida? Tanba ida-ne'e sempre akontese. Kompara imi-nia an ho ema seluk, la fó benefísiu di'ak ba imi ida. Ida-ne'e ha'u sempre haree barak iha social media agora. Ezemplu, joven barak mak wainhira sira haree kolega balun, sira-nia kolega komesa posting foto, kona-ba fatin mewah ne'ebé mak sira han, ka sira bá festa ka buat sira-ne'e, automatikamente sira hanoin katak sira-ninia kolega ida tau foto ninia moris loroloron ne'e mak hanesan ne'e ona. Detik per detik, menit per menit, jam per jam, sira-nia moris mak hanesan ne'e ona. Ne'e la loos ida, guys. Oh, bullshit. Ne'e la loos ida. Ne'e ema nia highlight de'it. Tau ida-ne'e kakutak. Ne'e ema nia highlight ba sira-nia moris de'it. Parese iha fulan ida nia laran ne'e, sira halo buat ne'e dala ida de'it. So, labele kompara fali ne'e ba imi-nia moris loroloron, hodi hatún fali imi-nia an, hodi sente imi-nia moris ne'e lees husi ema sira seluk nia moris. Labele. Tanba, imi la hatene ema ne'e ninia parte aat ne'e, parte negativu, parte difikuldade iha kotuk ne'ebá ne'e imi mós la hatene ida. So, koko atu fokus imi-nia moris rasik. No hapara kompara imi-nia moris ho ema seluk, tanba ida-ne'e sei só bele halo para imi bele la apresia imi-nia moris. So, koko atu fokus imi-nia moris rasik, labele kompara imi-nia moris ho ema sira seluk nia moris. Tips ketiga, apresia imi-nia moris. Tanba sá mak apresia imi-nia moris ne'e halo imi fiar an? Tanba, wainhira ita apresia ita-nia moris ne'ebé mak ita iha, ita sei sente kontente ho ita-nia moris. Atu apresia ita-nia moris ne'e oinsá? Pasti imi husu, ya. Atu apresia ita-nia moris ne'e, ezemplu ida, imi hadeer mai, imi bele dehan, "Thank God, ha'u sei bele moris hela." Ou, "Thank God, ha'u sei iha oportunidade atu asesu oportunidade edukasaun." Tanba iha ema barak iha liur ne'ebá mak la iha oportunidade hanesan imi ne'ebé mak sei iha oportunidade atu bá asesu edukasaun. Ou, "Thank God, tanba ha'u sei iha oportunidade atu bele han dadeer, meiudia no kalan." Ida-ne'e sira-ne'e simples, maibé ida-ne'e sira-ne'e sei halo ita sente kontente ho ita-nia moris. No wainhira ita kontente ho ita-nia moris, mak sei halo ita fiar an ho buat ne'ebé maka ita iha, hodi kontinua hakat ba oin. So, importante la halimar apresia imi-nia moris. Se imi-nia mak moris mai mak complain dehan, "Tanba sá mak ha'u la iha ne'e? Tanba sá mak ha'u-nia uma ne'e ki'ik loos? Amá, tanba sá mak ha'u-nia uma ne'e, ha'u-nia kuartu ne'e ki'ik hanesan ne'e? Tanba sá mak ha'u-nia kuartu ne'e la boot hanesan ha'u-nia kolega ida ne'ebá nian?" Imi hanoin ida-ne'e sei lori buat di'ak ida ba imi? Ne'e sei la lori buat di'ak ida ba imi. Maibé ida-ne'e sei só lori enerjia negativu de'it, tanba complain ne'e enerjia negativu. Wainhira ó investe enerjia negativu, rezultadu mós sei negativu. So, labele hanoin negativu de'it, labele hanoin complain de'it. Ha'u garantia imi, imi halo buat ida ho kontente, ho enerjia pozitivu, most likely ninia rezultadu mós sei pozitivu. So, ida-ne'e tips ketiga. Tips keempat, ida-ne'e imi rona hela didi'ak, importante la halimar. Labele sai ema ne'ebé mak haters. Ou labele sai ema ne'ebé mak gosta odi ema seluk nia susesu. Labele. Tanba saida? Tanba, wainhira ó odi ema seluk nia susesu, ou ema seluk nia, ou buat di'ak ne'ebé mak ema seluk iha no ó odi, ó rasik mak kria enerjia negativu ba ó-nia kakutak, iha ó-nia feeling, ó-nia espíritu, ó-nia fuan, ó-nia isin-lolon tomak. No enerjia negativu ne'e ba ne'ebé, ha'u husu imi? Ne'e ba imi rasik, ne'e la'ós ba fali ema ne'ebé mak imi konta. Tanba saida? Ema ne'ebé imi konta ne'e enjoy hela nia moris. Nia enjoy loos nia moris, mas imi mak ne'e só repot, só konta ema nia moris, hodi hanoin negativu ida-ne'e ida-ne'ebá, no halo imi rasik down. Ne'e la'ós ema ne'e mak down, lae ida. Ema ne'e enjoy nia moris hela. Imi mak feeling down. Tanba imi rasik mak kria enerjia negativu ne'e ba imi-nia an rasik. So, nia impaktu negativu ne'e ba imi, la'ós ema seluk ida. So, koko labele odi ema. So, buat ne'ebé mak ha'u rekomenda imi, bainhira ema susesu mak, koko atu embrace. Ou koko atu selebra ema nia susesu hamutuk ho ema ne'e. Tanba ida-ne'e sei halo ita kontente ho ema nia susesu, no ida-ne'e sei inspira ita rasik atu mós bele sai ema ne'ebé maka inspire, hodi bele hala'o ita-nia atividade ne'ebé mak iha, hodi sai susesu mós ita-nia moris rasik, ya. So, koko atu embrace, selebra ema nia susesu hamutuk ho ema ne'e, labele odi fali. All good? Agora, tips kelima, sai ema ne'ebé mak onestu ho moris ne'ebé mak ita iha. Pasti agora imi bingung, sai onestu ne'e mak ida hanesan ne'e. Sai onestu ne'e mak dehan katak atu jujur ho moris ne'ebé mak ita iha. Wainhira ita jujur ho moris ne'ebé mak ita iha, ita sei simu moris ne'ebé mak ita iha. Wainhira ita simu, entaun ita mós kontente ho moris ne'ebé mak ita iha. Moris saida, ezemplu. Moris ezemplu. Ezemplu, maski ita mai husi foho, maski ita mai husi família ne'ebé simples, uma ki'ikoan, la iha motór kareta, la iha osan barak, buat sira-ne'e. Maibé wainhira ita hasoru ita-nia kolega sira fali iha fatin seluk, no kolega sira-ne'e nia moris oin seluk husi ita, sira-nia moris ne'e financially avansadu liu duké ita-nia moris. No problem. Labele hetan fali presaun husi ita-nia kolega sira, hodi mai fali inventa fali moris ne'ebé mak ita la iha. Ida-ne'e la di'ak ida. Tanba se lagi ó inventa ó-nia moris ne'e dala ida, ne'e la'ós ne'e de'it ona. Aban ó sei inventa fali. Ó mai fali uma, aban fali ó sei inventa fali. Tanba ó tenke kontinua mai ho estratéjia foun, hodi kontinua bosok ó-nia kolega sira sé de'it mak ó hasoru, atu taka ó-nia insecurity sira-ne'e. Ida-ne'e sei la fó benefísiu ba imi, ida-ne'e só imi gasta imi-nia tempu de'it. Ne'ebé, kolega sira, mai hodi simu imi-nia moris realidade, mai hodi onestu ho imi-nia an, hodi simu imi-nia moris realidade, kontente imi-nia moris, hodi halo buat ne'ebé mak imi bele halo para hodi bele improve imi-nia moris, ou hadi'a imi-nia moris ne'ebé mak imi bele. La presiza inventa imi-nia moris. Tanba ida-ne'e ne'e la di'ak ba imi nian, ida-ne'e toxic loos, ida-ne'e la di'ak ida. Ema sé de'it mak imi hasoru, no problem, onestu ho sira de'it. Ha'u fiar se imi, ha'u garantia se imi simu imi-nia moris realidade, imi atu la'o tama ba iha sé de'it, iha ema bonitu bonita nia leet, ema riku nia leet, ka sé de'it, imi sei la'o ho fiar an, tanba saida? Tanba se imi la'o ba iha ne'ebá mak ema goza imi dehan, ah, ida-ne'e bonita hanesan ne'e mós husi foho mak ne'e ka, bonita hanesan ne'e mós inan-aman osan laiha ba sira-ne'e. Bainhira ema komentáriu ida-ne'e ba iha imi, ne'ebé mak imi simu imi-nia moris nia realidade, ba imi sei no problem, imi justru bangga ho imi-nia moris ida, yes, ha'u mai husi foho duni, yes, ha'u mak ne'e duni, problema saida? Ha'u la iha problema ho ha'u-nia an, ha'u bangga ho ha'u-nia moris, i ha'u sei koko maka'as, tuir ha'u-nia kapasidade rasik, ho buat ne'ebé ha'u halo para hadi'a ha'u-nia moris. Ha'u simu ha'u-nia moris, ha'u la moe ba ha'u-nia moris. So, ó bele ko'alia saida de'it, no problem. No ikus mai ne'e, ema ida konta ita ne'e, ema ida ko'alia hanoin aat ba ita ne'e, nia mós sei baruk ita de'it. Tanba ita bangga ho ita-nia moris, ita la insecure ita-nia moris ida. So, ida-ne'e importante la halimar atu lori ita sai ema ne'ebé fiar an. So, tips lima, hamutuk lima, imi keta haluha. Agora, depois de vídeo ida-ne'e, imi agora kedas tenke aplika kedas, aplika kedas. Tanba semakin ó aplika lalais, semakin ó sai ema ne'ebé fiar an mós lalais. Ba imi sira ne'ebé mak nonton to'o hotu, agradese ba imi, i ba imi sira ne'ebé mak sente tips ne'e useful, bele komen iha kraik, hodi ha'u hatene, i ba imi sira ne'ebé mak hakarak atu halo vídeo kona-ba tips sira seluk, komen tópiku sira-ne'e iha kraik, ha'u sei konsidera atu halo vídeo iha semana tuirmai, tanba ha'u upload vídeo kada loron domingu, ne'ebé mak imi bele haree. Entaun mak ne'e de'it, ha'u sei hasoru fali imi iha domingu oin ho vídeo foun. Bye!